jal a hiche David Kakap Music Studio tia, abul a pat doh thenso thei ding ham toh kilhon in Pathen chu thangvah in um hen lang. Amen. Hiche David Kakap Music Studio, achom lama DMS kiti hi. Tuni nikhon keima Pastor Hemkhomang in, Pa Pathen, Chapa Pathen, chule Lhagao Theng Pathen min in kahong tan ahi. Amen. Gal ka te, kipa me. Nal mong mong e. Nal e. Vocal room. Lai jong. Kihong na, kihong na. Nei no sa. Nei no sa le pa sa. Pa jong. Iti hai mil deu ham tuni a. Tin no.